Mal ɛ nɛy ti naath. Mal kɛ nhiam. Diɛw jɛ canɛ thiaŋ kɛ mal guäthni kɔn diaal. Gua̱a̱th ɛmɛ min go̱o̱rä di nyuak yɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Candan kɔn wärɛ. Ta̱a̱dan lɔ kɔn ŋuan lɔ kɔn kɛ mal a pär wi̱c. Cäŋ tëëkɛ mi jiɛk mi ci tuɔɔk banɛ pär wi̱c very easily. Mi tëë mi ci tuɔɔk ci kɔn lɛ la diɛɛr thi̱n kɛ ɣöö cɛ wɛwɛ. Ɛnɔ canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci damandan ni duɔth cuat cɛ jiɛn. Cɛ jiɛn already. Bi wä ji̱ŋ ni kɔn kɛ jɛ cäŋ kɛl. Ca yiëëdɛ ca jɛ naŋ nhiamdan, wandan, kä Gambɛlɛ. Ci kɔn ta̱a̱dan ci ŋuak rɔ̱diɛn la̱r kɛ jɛ canɛ jɛ ŋa̱c. Gambɛlɛ, ca gua̱a̱th li̱eth kä kɔn. Ca gua̱a̱th li̱eth lo thilɛ tëk ya̱thi̱n. Ba ji̱ näk raan, ba ji̱ pa̱r wi̱c ɛ thia̱knɛ. Thil ram bi diɛɛr kɛ ji̱. Cäŋ ci yiëëdu cɛ jiɛn. Nobody will care about you. Cɛ realize kä cä ŋa̱c kɛ kɔr gua̱th mi bɛr. Ɛn ɣöö mi ci yiëëdu cɛ jiɛn ɛ Gambɛlɛ ca ji̱ näk kä Gambɛlɛ a bar. Ci thil luɔt inɔ. Ti diaal bikɛ lɔ lɛt kɔr mi ci wä wä. Alo tëk Gambɛl, tëk mi jiääk, tëk kɔn kɛ tëk mi cɔɔd a lut. Cieŋ kɔn kɛɛl kɛ naath ti naak kɔn. Ala ɣöö cärɛ mi cieŋ kɔn kɛɛl kɛ ley. Ti ci diɛɛr kɛ tëkdan. Mi ca tëk ca jɛ bath kä Gambɛl bi ŋa̱c ɛn ɣöö, cɛ thuɔ̱k. Mi ji̱ raan ram mi diɛɛr kɛ tëkdɛ kä diɛɛr kɛ tëk nɛɛniku. Diɛw jɛ ci dee mal pa̱r wee cɛ rup. Ci dee mal cɛp ni jɛ ni ɔ bi lari bɛr mi lät kɛn a Gambɛl lät kɛn a kɔn kɔn Nuɛri iɛ mi gɔaa. Mi lät kɛn a kɛn bɛr, thilɛ mi cuali mal ti mi thilɛ mi cuali ɣöö, dee lar yɛ reality. La bɛr they are not good people. Kɛn tëkdiɛn ɣöö bikɛ kɔn näk thilɛ mi dɔ̱diɛn, I have seen it. Ɛnɔ. La na lät yɛ many times ɛn ɣöö gua̱a̱rdan ti ni thi̱n. Gambela Teacher Education and Science College. Kɛ gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn ɛ ɣöö mi kɛn tam du kɛn ɛ ben dee raan dee yiëëdu bath. Kɛ gua̱a̱r tɔt. Na. A duŋ la kɔn a guic jɔ̱ɔ̱r ko̱m mi kɛn ɛ kɔn tuɔɔk. Mi cɛ kulɛ tuɔɔk i̱ yɔ banɛ kulɛ ben wiɛɛ kiɛ bi lɔcdan bɛ kulɛ bi jiath. Kä ŋäc kɔn ɛn ɣöö a ti riɛk tëë thi̱n. Ɛn Gambela ta̱a̱dan tëë thi̱n in term right now. Cɛ ti kä good shape. Pay dämandan pay yiëëdɛ bath kɛ kɔr ni̱n te pay wä. Kä näk ran ran. Kä ni tin kɔn näk ɛ ka thi̱n. Waiting. Like I tell you, la peace ci duŋ nɛn a diaal. Peace ɛ duŋ nɛn tin kɔn tin thil luɔt kä Gambela. Mi ŋi̱i̱c jɛ thilɛ ji̱ luɔt, thilɛ ji̱ riet rɛy Nuɛr community. Thilɛ mi dee luäŋ kɛ lar a bi lar Ramadan a gua̱n tɛ̈r Nuɛr mi näk Nuɛr ni ciaŋ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr. Ci ji̱n target. Ci bar ci ji̱ bi target. Anyuak ci ji̱ bi target. Anyuak people, they wanna target those who are depending Nuer. Nɛy ti kɔn that stand with their people. Nɛy ti kɔn in cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la target yɛn. Dee mal dee ni ben. But mal cɛ bi ben. Kamdä kɛ bär kiɛ kam ram mɔ. Mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuɛri mi cɛ ben kɛ bär. Kɛ bär mi lät kɛnɛ. Ɣöö bi kɛn Nuɛri bi kɛn kɛ näk by any means. Ci kɛn bi näk ni kɛn diaal. Ala bi kɛn Ramadan an diaal weakness kä Nuɛri jɛn bi kɛn yiëëd bi kɛn a bath. Jɛ Ramadan bi kɛn go̱r puɔ̱ny. Mi thilɛ ji̱ sɛy dɛ cäŋ lɛl a ti kɛ PhD bɔ. Ti ji̱ thuɔk a ji̱n professor. Ci bar cɛ ji̱ bi mɛn bath mɛ dɔŋ. Cɛ mɛn tuɔɔk, cɛ yiëëd mɛn bath. Duŋni mi ji̱ ram mi mɔ ti kɛ riet ɛ cäŋ thili certificate bɔ kä la ri̱t kɛ kui̱ Nuɛri. Ɛ ji̱n target kä bär. My friend, lar ji̱ reality. Ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duŋdu ji̱ ram mi la ruac kɛ kui̱ Nuɛri. Mi la ruac kɛ kui̱ Nuɛri ni ɣöö Nuɛri bɛ wä nhiam. Ŋäcni ɛn ɣöö ɛ ji̱n threat kä Anyuak community. Anyuak ci kɛ ram mi mɔ ruac ci kɛn ɛ go̱r. Ci kɛ ram mi mɔ diɛɛr kɛ tëk Nuɛri ci kɛn ɛ go̱r. Ci kɛ ram mi bɔ peacemaker ci kɛn ɛ go̱r. Ta̱a̱ kɛ video duɔth cua̱a̱t kɛ cɛ ŋɛɛdan ɛ mëë naŋ kɛ mal kɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ ɣöö ca jɛ thiec. Ɛ Nuɛr youth tin kɔn ŋäc kɔn tin te kä Gambɛlɛ. Ca jiök ji̱ gi̱i̱ diɛn mal cɛ wee jɛn dan lɛ nɛy ni wän lɛ nɛy mal puɔ̱nydɛ duɔth cua̱t kä video dɛ ba jɛ kulɛ wä näk kɔ irun kiɛ ba jɛ wä näk muɔl kä. Ɛnɔ kä jɛn ɔ lat ni mal ɛn ɔ dee mal dee rɛ thi̱n. Kä ŋotdɛ cua tikdɛ cua jɛ bath ni rɛy mal kä mi naan cɛ carɛ cɛ ŋiɛthdɛ kɛɛliw cɛ jɛ lath thi̱n kä cua tikdɛ cua jɛ bath. Bär dee kula your friend di, dee ka your family di, dee ka your colleague di a duɔ̱ɔ̱pɛdiɛn kä jɛn ɔ liip kɛni. Ko bi kɛn tikdɛ bi kɛn a bath mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛ ciök kiɛ ji̱n cut kiɛ ji̱n rut rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Mi dee nɛy kɔ̱kiɛn dee kɛ nyuur kä tiɛpdu ɛn daanɛ ti thi̱n. A lo̱ mi ji̱n jiath mi dee naath nyuur thaarɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ji̱ ram ɛmɔ ɛ ji̱ riɛk bär. Ɛ ci bär ci kɛn bi go̱r ɛn ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ nyuur kudu kiɛ bikɛ nyuur ti̱i̱pädu. Mɛn ci lɔcdu kɛɛliw ci la̱th thi̱n ɛn ɣöö bi jɛ biöl. Dämandan ni duɔth cua̱t cɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ nyuur kudɛ bikɛ cieŋ kudɛ. A lo̱ ce̱tkɛ jiath kä kɔn kiɛ ce̱tkɛ tiɛpdan mi nyuur na kudɛ. Kɛ ɣöö ram mi nhɔk na mi nyuur na duɔ̱ɔ̱pdan dee na tekɛ mat kɛ jɛ. Ala football, basketball, ɛn a volleyball kiɛ ɛn a type of min daan lat kɛ sport. Ɛnɔ ram mi mɔ min naŋ kɛ nhiam ɛ jɛn ram mi daan lat te puɔ̱ny ɛ tëë kɛ tëk. A lo̱ ram mɔ mɔ ce̱tkɛ gaak mi pith ni jɛn. Duundɛ kɔn nuääri kui̱c kɔn, kui̱c kɔn gua̱n tɛ̈r ni ɣöö ɛŋu mi bɛ la̱t kiɛ ɛŋu mi bɛ ya̱r. Kɛ ɣöö nuääri kɔn kä rɔ̱dan nyier kɔn rɔ̱dan kä rɔ̱dan ci kɔn diɛɛr kɛ tëkdan. Ɛnɔ lo̱k kɔn rɔ̱dan ɛlɔ̱ŋ tëëkɛ ŋuani ti cä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy nuääri. La ŋuäni ɣöö dɔ̱ŋ dee lar ɣöö dumi ka̱n cakɛ la nuäär kɛ ta̱a̱ jiäkdan nɛnɛ kä nuääri. Nuääri does not care whether ci la̱t kä mi gɔaa mi ji̱ nuäär. Cɛ ji̱ bi care kɛ ji̱. I know, I'm a living testimony kä yɛn i̱ kɔn la nuääri. Ŋa̱c jɛ nuääri kɛ ni di jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci listen ci kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan dee nuäär dee tik kɛ jɛ ci kɛn ɛ gɔ̱r. Ŋa̱c jɛ tha̱a̱ŋdun lɛ kɛn a lar in ɛmɔ kac but lar ji̱ thuɔ̱k ɛ ji̱n that person mɛn jɛ nuääri ɛlɔ̱ŋ. Kä ci gɔaa kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee nuäär dee kɛ ɣöö nhiam. Kɛ ɣöö tëkdu puɔ̱ny ci jek lo̱ useless ci diɛɛr kɛ tiŋ nɛɛni kɔ̱kiɛn kɛ ji̱ ram mi mɔ la nuäär puɔ̱nydu. Nuäär kä ruaadɛ ca gua̱n tɛɛr nuäär ɛ dɔ̱diɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi kɔn kulɛ nhiam kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn la nuääri. Mi thilɛ kɔn ɣöö dee kɔn tekɛ lɔc mi banɛ rialikä mi ben nuäär bi diɛɛr jɛn kɛ tëk nuäär kɛ duɔ̱ɔ̱p raan dee wä nhiam kɛ jɛ. Ri̱wdun ci ka ni ti jiäk ni ti mɔ they don't deserve to live even. Kɛ ɣöö ji̱ ram mi mɔ ci diɛɛr kɛ rardiɛn ci deserve to live. Ni dee kɔn ila lar kɛ di tëk kɛ ni kɔn dee do̱r dee kɛn naŋ nhiam. Ɛnɔ duŋni ɣöö Cɛytan tëëkɛ lä ti go̱o̱l la ram useless person ji̱ ram dan la jakä bɛ te nhiam nath. Ko ba gui̱ni jɛ ji̱ ram dan ba liaŋ ni jɛ. Then the person who is trying so hard ko bɛ nuäär bɛ kɛ naŋ nhiam kiɛ bɛ do̱r naŋ nhiam. Ba ji̱ ram ba gui̱c ni ɣöö ram mi jɛ. I've seen that kä nuääri ci ri̱wdan cikɛ jiäk. I'm not one among those people in kɔn tin cuɔt kɛ nuääri piny. No. Lanɛ cuŋ ni ciaŋ ko bi nuäär bɛ te nhiam. Ni rɛ ni mëë ŋuɔ̱t ɛ kɛ kuɛ cu mɛn tämɛ kan mi ruac ɛn ɣöö ji̱n gat ci ŋak ji̱n gat dhuaarä mɛ. It never happened to me in my entire life up to now. Lan lɛn ɛn ko ɛn gat nuäärä mëë dhɔra rɛy dhuaarä, especially mi simply say cɛn a lar ni ɣöö ɛn gat ci ŋak but dhɔrä gua̱dan ta̱thi̱n ŋa̱c jɛ ɛn gat dhuaarä diɛn. Duŋni ɣöö ɛn ta̱a̱dan ta̱a̱ kɛ jɛ ɛn gat nuäärä so mi li̱w nuäärä ɛn bɔ ti li̱w bä ce̱tkɛ nuäärä mɔ ce̱tkɛ mi nuäärä mɔ ci yiëëdɛ jɛ jiɛn ɔ. A duɔ̱ɔ̱p diɛn dee rɛ guic ɔ gua̱n ɛn mi nakä gat maar ti la gat nuäärä kä nakä kɛ ciö nuäärä dee rɔɔd jɛ ram mi gɔaa puɔ̱nydä. Ciɛ ram mi gɔaa mi lar jɛ nɔnɔ. Tëk nuäärä ɛ dundu. Ji̱ ram mɔ mi ci guic ɛn ɔ tëk nuäärä to ci dundu wi̱i̱ jiäk ɛlɔ̱ŋ. You don't deserve to dee te tekä. Ko ram mi mɔ dee tëk daa ram mi mɔ diɛɛr kɛ tëk nuääri. Mi lɛ tëk nhiam mɛn kuɛn Kuoth ŋäcɛ jɛ nɛy ti kɔn diɛɛr kɛ tëk nɛɛni kɔ̱kiɛn la lar nɔ nɛy ti dee kɛ live longer. Kɛ dee kɛ naath dee kɛn kɛ kulɛ luäk. Do̱r kɛɛliw mi ca dua̱r do̱r kɛɛliw mi ca nɛy ti jiäk. Ɛn do̱r ɛmɔ cɛ thuk cɛ li̱w. Ɛn do̱r ɛmɔ cɛ lɛ ŋut kɛ tëk puɔ̱nynɛ. Duŋni ɣöö jälɛ nɛy ti ci li̱w already. Do̱r la tëëk kɛ naath bi diɛɛr thi̱n mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk ɛ ji̱n diɛɛr ɛ ji̱n gat mi tɔt bia ben gua̱a̱th kɛl bia nyuur. Bia duɔ̱ɔ̱pädan direction kiɛ mi nan dee na wä kɛ jɛ bia jɛ rialikä. Bia nɛy ti kɔn i̱ nyuɔ̱n kɛn a bia kɛ go̱rɛ cäŋ cɛ bi lɛ la ko̱r bia kɛ la riet mi bi kɛn ɛ lik ni kɛ luɔtdɛ gɔaa. Dhi no̱o̱ bi nɛy ti di̱t bikɛ jal cɛ kɛ nɛy ti mɔ la ciöör. Kä ci kɛn ɛ guic no̱o̱ mɛn ci tëk ɛ ca bath rɛydiɛn ni tëk. Nɔmɔ jiäkɛ luŋ kä kɔn kɔn nuɛrɛ. Nɛmɛ ci mi gɔaa run diaal a ti ti canɛ naŋ ta̱a̱ kɛ run ti 36 ɛn tämɛ wakä 37, I believe. Ɛn nɔ tëë cä nɛn rɛy tëëkädä wur tëë cä ka̱n rɛy duël gɔ̱rkädä kɛ kui̱diɛn kɛn bär cu mɛn tämɛ ŋotdɛ näk kɛn kɔn. Duɔth cua cɛ tek i̱ ta̱ŋ i̱ teŋ a jɛn gua̱thdan tuɔɔk rik ti ŋuan thi̱n. A gat kɛl mi ci ti kɛl kɛ nuääri lo̱ŋ cɛ nuäär cɛ kɛ lätdikä. But right now ja̱a̱ni jɛn ɔ cɛ jiɛn. Run mi cä jiɛn ji̱n run wi̱i̱ jiɛn, what will happen kɛnɛ kɔn kä nuääri kɔn? Bi ram mi gɔaa mi dee kɔn lätdikä ba li̱wɛ ba jiɛnɛ näkɛ ŋa, näkɛ your friend, näkɛ ram mi mɔ cɔl i̱ colleague, näkɛ ram mi mɔ guic i̱ ɣöö to̱ i̱ ram mi gɔaa kä jɛn ɔ. Näk kɛ ji̱n ciaŋ. Live ni ta̱a̱m dan bɛ ji̱ näk kɛ jɛ. They don't care even. Kɛ ta̱a̱m tëk dan tëk ji̱ ram mɔ, ji̱n Nuɛr mɔnɛ. But ci guic, you are too blind. Ci tëkdu ci guic ni ɣöö tëk mi tëëdi. Ca ji̱ näk run bi lɔ wi̱i̱ni ciek mɔɔr, bi lɔ wi̱i̱ni ciekdu, bi lɔ wi̱i̱ni gaatku, bi lɔ wi̱i̱ni do̱ru. Ji̱n ɔ ca tëkdu ca jɛ cut short. Kɛ ji̱ ram kɛl mi dee Nuɛr dee kɛ naŋ kɛ tëk dɔ̱diɛn, tëk mi gɔaa mi dee kɛ tëk kɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn banɔ nhiam jɛ kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. Yɛn mi cia guic, mi kɛ yɛn ciöör, kɛ yɛn ciöör rɛy ŋi̱th kädun. Thil lockun ti kɛp mi gɔaa, mi thil mi gɔaa mi kɛp kɛn. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn bia wä kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱pdiɛn bia rɔ cuŋ kɛ jɛ, a duɔ̱ɔ̱pdiɛn bia fight back kɛ kui̱ tëkädun. Mi cikɛ yɛn i̱ ti mɔt dee car a gɔaa kɛ kui̱ tëkädun. Kɛ yɛn i̱ ti tëëdi. Bi gua̱n a yio̱w, bi gua̱n a ji̱n bi ji̱n a dar kä tëk mi bi bath run. Ɛn ŋuɛn ɔ di live longer mɛth ko di na dhir kɛ luäk. Dhi no ba ji̱ bi lät dhin in the end ba tëkdi ba ji̱ bath kä ci na bi lɔ diɛɛr kɛ tëkdan ca bath ku kɔn lɛ cieŋ ce̱tkɛ ni ti thil luɔt cieŋ kɔn ce̱tkɛ jiök kɔ jiök la ja nakä ci na bi diɛɛr thi̱n ba yuɔ̱ny jɛ wi̱i̱ car ba jɛ yak run bi na wee wee life continue. Jɛn ta̱a̱dan dee kɔn tëkä jɛ. Jɛn ta̱a̱dan dee kɔn tëkä jɛ kɔn Nuɛri. Is it the right way mi dee kɔn live kä jɛ? After when? Ɛ for how long? La kodi jɛ ja lar ni cɛŋ la kɔn thiec ni. Ɛ for how long we gonna live like this? Ɛ kɛ kɔr ni cop kɛ di bi kɔn tekɛ ciaŋ ɛmɛ. Kɔr ni cop kɛ di bi kɔn car ce̱tkɛ gaat ti tiɛni. Ti ci go̱r nɔ dee Nuɛr dee kɛ wä nhiam. Ji̱n lat duŋu puɔ̱ny ji̱ ram ɛmɛ. Car duŋu ji̱ ram ɛmɛ. Lät kɔn ti ŋuan dee da̱k kɛ kɔr rɛy Nuɛr. Ti kɔn kɛ go̱o̱k guɛyni ti yar kɛ kɔn. Fake prophet, witchcraft, go̱o̱k ti lar ɣöö ti kɛ luaŋ ruac kɛn kɛ kuth kä ci kɛn kɛ luaŋ mi lät kɛn kɛ. Kɛ ka̱ny kɛ ti diaal tɔ. Kɔn mi ci kɔn this nonsense tin kɔn ti kɔn mi ci kɔn kɛ bi woc ce̱tkɛ mɛn ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö ca lar dämandan Will, yɛn Will Mayuak ɛn ɣöö let's get rid of nonsense. Mi ci kɔn kɛ bi woc kɛ ti ti ban ɣöö duɔ̱pdiɛn. Ta̱a̱ kɛ good kuɔt kɛnɛ kɔn gaat Nuɛr kɔn tin diɛɛr kɛ tin Nuɛr. And I believe kɛ kɔr run ti bi thing bikɛ rɔ gɛr. Kɛ ɣöö kɛn gaat Nuɛr in guic ɛn tämɛ 1% kä gaat Nuɛri wëë gɔaa. 90% wä kɛ jek thilɛ tik mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn dee Nuɛr dikɛ tik kɛ diɛɛri kɛn kɛ mi thurdiɛn. Ci diɛɛri kɛn kɛ tik dan di kɛn safe kä Nuɛr community. A duɔ̱pdiɛn banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ji̱n mi ŋot tekä ɛ ji̱n living testimony kä Nuɛri ku. Go̱rɛ bi cuɔ̱ŋ kä kɛɛl päl dɛɛŋni ti̱ti̱. Canɛ lo̱ŋni mi jiääk mi dee Nuɛri kɔn naŋ kä mi cɔɔdɛ lot. Kɛnɛ diaal kɔn yar kɔn tämɛ ɛ kɔaŋ kɛ tap kɛ kɛn go̱o̱k guɛynin kɔn ti rɛydan ko we believe in witchcraft. Aw ŋut ŋäth kɔn mɛ ni nɛy ti mɔ yar kɛn tikdan thilɛ mi lät kɛnɛ a duɔ̱ɔ̱pdiɛn bia wä nhiam kɛ jɛ. Yɛn nɛy ti ŋa̱th kɛn ciöör. Yɛn nɛy ti mɔ ŋa̱th kɛn nɛy ti mɔ ci lɔcdiɛn cɛ bath. Kɛ ɣöö dɔ̱r wa dɔ̱r lɔaac. Lɔcdu mi ɛ dua̱r. Jɛn bi mi jiääk bi jɛ guɔ̱ɔ̱rɔni. Li̱w kɔn cäŋ thilɛ mi lat kɔn. Nakä kɔn cäŋ thilɛ mi lat kɔn. Gua̱thidan gat kiɛ ŋuɛt cɛ ram mi di̱i̱t. Cɛ jɛ dee mislead kiɛ bɛ jɛ lar mi la kac. Mɛni puɔ̱nydɛ ŋuɛt ɛmɔ la dual puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bɛ jɛ lar. Dhuɔ̱n te ma la̱t kɛ ka̱a̱cni. Te ŋa̱thkɛ kɛ mɔn, ŋa̱thkɛ kɛ bɔn ɛmɛni diɛn. Ba la̱r yɛ kɛl ɛmɛ. Ji̱n mi ŋot la gat mi tɔt, la cär la gat mi tɔt. Ban mi ci di̱t, bi car la ram mi di̱i̱t, bi car kɛ ŋi̱eth mi ci wä. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee tekɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee dɔ̱r dee tekɛ jɛ. A duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee gatkɛ dee tekɛ jɛ. Dhen ɣöö ji̱n bi car ce̱tkɛ ŋi̱eth ëë thaar ëë ci wä ni wa. Wa ɛn i̱ ruɔ̱n, la da gɛr ëë tekädu mi wi̱i̱ kɛ di̱t. La ŋi̱thu la wëë kɛ mi wëë kɛ di̱t. La cärku ti gɔw la kɛn wä kɛ mi bëë. Ji̱n mi kuul ɛ ŋot kä cär tëë thar kä jɛ, cär tëë kɔn tëë ci wä ni run tëë kɔn. Ci go̱o̱ri bi many di bi jɛ gɛr. Ɛ mindset mi tëë tekɛ ji̱ mɔ. Ɛ mindset diɛn te rɛy tekädu mɔ. Ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi cärku bi nyɔk gɛr kɛ jɛ mɔn. Bi a cär ce̱tkɛ gat mi tɔt. Ci ri mɛn cia liŋ kä Bible, ca lar nɛnɛ. Wa ji̱n mi ŋot ji̱n gat mi tɔt bi ca la gat mi tɔt. Duŋni mi ci di̱t. Wa bi tëëdi, bi car la mi di̱i̱t. Mi ji̱n gat mi tɔt wa la cam mi tiɛɛn ti kɔc kɔc. Mi ci di̱t, bi cam ti buɔ̱m buɔ̱m. Right now, ji̱n anikä. Ji̱n cäŋ ci gɔ̱a̱r kä ŋot thilɛ mi lätdi, a ji̱n dua̱r lɔaac. Gɔ̱a̱r cɛ dɔ̱r cɛ jɛ woc cɛ mɛ ŋäc kɔn. Ba duŋni kä Nuäär community dan ti kɔn thi̱n ɔni. Dua̱r mi ci thuɔ̱k, cɛ wun nhiam ɛlɔ̱ŋ ba guic ji̱n ɣöö jɛn ɛ somebody. But dɔ̱r ca jɛ woc ɛ gɔ̱a̱r. Ji̱n gui̱n ɛmɛ rɛy community kädan ni ciaŋ mi kɔn ruac kɔn ɣöö to nɛmɛ jiäkä. Bi na ka̱c nhial kä ram dan ci lar ɣöö nɛmɛ jiäkä. Kä mi jiäk ni ciaŋ mi näk Nuäär, a duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn te against jɛ. Ce̱tkɛ nɛy cual i̱ bär ti kiɛ Anyuak. Kɛ nɛy ti mɔ ce̱tkɛ kɔaŋ kä kɔn. Ce̱tkɛn kɛ drug kä kɔn. Kɛ nɛy ti. These people cikɛ rɔ bi min change. Cikɛn kɔn bi min jiök ni ci nɛy yɛ kun nhɔk kuan a cieŋ kɛl. Cɛ min tuɔɔk. Cieŋ ni min mun a mundan. Kä cieŋ ni min mun a mundiɛn. Kɛ ɣöö raan gua̱th a ti thi̱n dɔ ɛ gua̱a̱du. Duŋni ɣöö kɛ ɣöö ɛ mun mi la mun Kuɔth. Ci ɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee raan dee näk kɛ jɛ. Cɛ rɛ mi la kɔn nyiny kɛ kui̱ kɛɛni, nyiny kɔn kɛ kui̱ mɔni, lar jɛn ɛmɛ mundä, lar jɛn ɛmɛ mun ŋa. Ala giŋ yɛ rɔ̱dun kɛ mun mi la mun kua̱r ni Kuoth Nhial dan ku kɔn ɛ cak. Ɛ nɛy bi kɔrdan kulɛ gɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛ for how long? For how long Nuɛri? Ɛn nɛy ba rɔ̱dan gɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛn cɛ rɔ̱dɛ gɛr kɛ ɣöö tëkdɛ kɛɛliw cɛ guic ɛn ɣöö bä Nuɛri bä kɛ lätdɛ kɛ. Ɛ cäŋ cikɛ ti jɔɔc. But rɛy tëkädɛ cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bä Nuɛri diɛn bɛ tɛk. Go̱rɛ jɛ Nuɛrä mɔ mi cɛ kulɛ cɛc bɛ jiö ji̱n duɔ̱ɔ̱p mɔ ci ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ gua̱n jɛn. Wa mɛn bi diɛɛr kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣöö ram rɔ̱diɛn bɛ rɔɔdɛ ham kä ruaadɛ. Ɣöö ram ɛmɔ bɛ Nuɛr bɛ jɛ ham. Mi ham rɔɔdɛ kä ruaadɛ thil mi la riɛk. Ji̱n mi maath rɔɔdu bi li̱w thil mi la riɛk thi̱n. But mi maath rɔɔdu kä bi rɔ̱diɛn bi moc kɛ riɛk jɛn kual lo̱kä. Yär di rɔɔdu kä ruaadɛ thilɛ riɛk. But ji̱n wi̱i̱ rɔ̱diɛn kuc bi la wä yär ti kɛ problem. Ti kɛ condition nɔmɔ ɛ sickness already. Nɔmɔ bɛ ben la juey mi di̱i̱t. Ɛnɔ bɛ ben la liaw rɛy pua̱nydu. Ɛnɔ kɛ ɣöö di ci rɔɔdu kam ɣöö bi do̱r bi jɛ yär. Kɔn canɛ jɛ nɛn kä ruc pay wä ɛ cuɔ̱ny mi tëër canɛ cuc kɛ jɛ mɔ. Ci kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ. Wiɛ kɔn ciaŋ ɛ yɛ lar kɛl ɛmɛ Doctor Abiy Ahmed thilɛ jɛ luaŋ kɛ do̱r. Do̱r mi li̱wɛ ɛ do̱r bi rɔɔdɛ jiɛc ɔ. Ɛ cäŋ dee kɔn nyieny bä kɛ kum Ethiopia kɔn ni dee kɔn la nuɛ dee kɔn nyieny kɛ kɛ mi na̱k kɛ kɔn ciaŋ. Thil nɛy dee rɔɔdiɛn jakä ɔ ba kɛ näk. Thilɛ jɛ. Bɛ rikdan jɛ nɛ kui̱ny kɛ kɔn kɛ go̱lä. Mi ca kɔn näk ca kɔn yar ŋotdɛ go̱r kɔn banɛ thiec nhial. Nhial mi thilɛ mi liŋ kɛn gua̱a̱th mɛ kä mɛn tuɔɔk. Yɛn i̱ di kɔn in te rɛy motkä tin te rɛy mac kɛ yɛn i̱ di kɔn tin bi rɔɔdiɛn kulɛ jiɛc. A lo̱ bia nyuɔ̱th kɛ cia bi gɔ̱a̱rä kɛ warɛgak kɔn i̱ ti thil bi kɛn a liŋ. La cual ni ɛ ba ji̱ investigate, investigate mi tëëri kä jɛn a ca tik ca jɛ bath. Ram mi dee na lätdi kä ca jɛ wuc kut gan kɛ ca jɛ wuc kut dhuaarɛ. Ca jɛ wuc kä duɔ̱ɔ̱rɛ mi dee lätdi kä for life. Kä jɛn a ba tik dee ba jɛ cut short. Ɛ for how long? Nɛmɛ jɛ nan go̱o̱rä dee lar yɛn. Ala alam ti mi cual enough is enough. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö cɛ ku thuɔ̱k, cɛ ku thuɔ̱k. Ci na dee lɛ ŋot kɛ mi wä na nhiam rɛydɛ. Ci na dee lɛ ŋot kɛ mi li̱w na rɛydɛ. Ci na dee lɛ ŋot bä kɛ mi cual kɛ kɛn wä kɛ mäth ni ti rɔ̱ŋ. Ala raan la ti kɛ direction, la ti kɛ step. Mi bi lath in gua̱a̱th ɛmɔ gaarɛ cɛ ku thuɔ̱k. Gaarɛ kɔn lial wec Nuɛr dee cua dɔɔr kɛ, dee cua dɔɔr kɛɛliw. Wec Nuɛr kɛɛliw dee cu jiɛk kɛɛliw. Di cu thilɛ wä dee na ti kɛ mat. Di thilɛ wä dee kɔn jiɛk kɔn nyuɔn kɔn rɛy Nuɛr dee kɔn kɛ wuc. Rɛy tëëkä dee cɛ ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ nɛn ti guic ɛn ɣöö kɛ ti jiäk. But tëëkä ni ti kua kɛ accept ɛn ɣöö kɛ ti gɔw. Ni ciaŋ la na lɛr yɛ all the time. Ɛn nɛmɛ rɛ ɛ tëkdɛ already. Cäŋ mi la tha̱a̱ŋ na lar ɛn ɣöö ci lät. Lo̱kä kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädä. Lo̱kä ram mi gua̱n wal ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädä. Witchcraft. Lo̱kä go̱o̱k ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkädä. Ni mëë piɛth ɛ kɔn a mar kɛɛl. Manda. Ɛ diket kɛnɛ kɔaŋ kɛnɛ jɛ mi lat. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ rɔɔdɛ ri̱t rɛy wa kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ŋi̱i̱c jɛn inɛy la pur jɛn kɛ bɛl. Then cɛ go̱r nɔ bä cok bä kɛ guɔ̱ɔ̱r. Gua̱nda dic tëë dee kä. Ɛnɔ. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱r wëëdi. Cɛ gua̱a̱r cɛ guic ɛn ɣöö ciaŋ wëë thi̱n ɛ ciaŋ mi cɔɔd ɛ lot. So cɛn ɛ bi follow, cɛn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Including nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la my friends, including my family. Mi te ram lɛn mi ci rɔɔd lot rɛy tëëkädä. Cɛn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ ɛ mother bɛ lɛn mi ci rɔɔd lot cɛn ɛ bi guɔ̱ɔ̱r. Duŋni ɣöö mi tëëkɛ wëë in bi rɔɔd gɛr kɛ jɛ. Dee riet kä dee kä liŋ ni ciaŋ. Wa cikɛ ni diaal la cua wä kɛ duɔ̱ɔ̱p jiäk ɛmɔ la tëëkɛ ram kɛl gat kɛl gar ɔ gat diɔ̱k. Te bi do̱r bi kɛn ɛ gɛr kiɛ bikɛ cian in bi kɛn lath kä ɣöö dee kɛn ɛ rɔ dee kɛn kɛ luäk. I remember gua̱th in wa nyiŋ duŋ duɔth cuat wa ilat thi̱n. Ca lar nɛnɛ duɔth cuat wa kɛn ɛmɛ math kɛ kɔaŋ. Kɛn ɛ math kɛ tap. Ɛnɔ. I really feel ɛn ɣöö tëë lät duɔth cuat kɛ reality. Duɔth cuat tëë lät kɛn diaal lät kɛ lo̱ ŋi̱eth ɛ lɔrɛ. Ɛ jɛn mi gua̱l ɛ nhɔk kɛ jɛ kɛ jɛn mi gul ni diaal ti kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔaŋ kɛ thap cɛ kɛ mat. Wi̱cdɛ lɔrɛ ɛ free. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ca lar kuɛn Kuoth ni ɣöö bia luar i̱ tëëkädun. I'm one of those people. Cɛ lɛ kɛ duɔth cuat kɛ ɣöö cɛn mäth kɛ kɔaŋ kä cɛn mäth kɛ thap. I don't do other thing. Cɛ lun tuɔɔk ram mi gɔaa. Duŋni ɣöö guɛcä rɔɔdɛ ni ɣöö kɛ tin kɔn ɛ yar kɛ do̱ran kɛ ti̱ti̱. Ka̱n kɛn ɣɔn kä ka̱n kɛn ilɛ. And what I do all the time is to approach my younger brothers, sisters. So no, dee kɛn tik dee kɛn ɛ gɛr. And everybody know me, mi ci ruac kɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö ŋu mi lan a lar. Bɛ lar ɣöö duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱n jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ nɛnɛ kɛ ɣöö bi community bɛ wä nhiam, bɛ wä nhiam. Ji̱n ti kɛ value kɛ kui̱c ɛmɔ cuŋni kɛl kɛ do̱r. I will always say those words. Mɛn täämɛ ŋot ɛ bä latdɛ kɛ wee wä nhiam. Kualɛ jiök nɛnɛ dämandan duɔth cua̱a̱t cɛ jiɛɛn tëëkɛ ti gɔw ti kɛn ɛ gul. Ti cɛ gula rɛy tëkädɛ ti cɛ woc ti bɛc bɛc ti ca kɛ luäŋ ɛn tämɛ do̱r ɛmɛ kɛ woc cɛ kɔaŋ cɛ yuɔr raar. Cɛ tap cɛ jɛ woc rɛy tëkädɛ mëë cɛ la̱th rɛy tëkädɛ jɛn ɣöö bɛ naath bɛ kɛ mat. Bɛ nuɔɔri use bɛ kɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl bɛ ka matdɛ kä matdɛ nhiam ɛŋu ɛ kurɛ. Gua̱a̱th mi bi nɛy diaal bikɛ nyuur kɛɛl cɛ la̱th kä ca̱r a rɛy ŋi̱thdɛ ɛn ɣöö jɛn bɛ la̱th rɛy tëkädɛ. Mɛn mi ca tëkdɛ ca ji̱ bi bath a nyuak. Ca ji̱ bi bath kä gua̱a̱th tɔt kɛ nyir kä ɣöö ɛ nuäär kɛ nyir kä ɣöö cuŋ ɛ kɛɛl kɛ nuääri. Ɛ for how long bi kɔn tekɛ ta̱a̱ ti kɔn kɛ jɛmɛ. Dämandan cɛ jiɛn ɛ kɛ jɛth luaac. Bɛ jɛn tämɛ ɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn dee ti kɛl kɛ bɛrɔ kiɛ duɔ̱ɔ̱pädiɛn dee kɛ ŋäth kɛ jɛmɔ. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam cikɛ dämandan mi di̱i̱t ci kɛn ɛ bath kɛ gua̱th ëë ci wä. Ci kɛn dämandan ni ruac gat bel ci kɛn ɛ bath ci kɛn yiëëdɛ bath. Thil ram ci diɛɛr kɛ kui̱dɛ, thil ram ci ruac kɛ kui̱dɛ ca jɛ päl. Even myself cä dualä ni lo̱k ɣöö dee ruac kɛ kui̱dɛ kɛ ta̱a̱ mëëdan. Kɛ ɣöö thilɛ lɛ lua̱ŋ thilɛ mi dee lar. But guiɛ jɛ, I'm blaming Nuer community. Kuan Nuer kuak blame ti te Gambela. Kɛ ɣöö kɛn ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛn irin kɔn te rɛy kumɛ kä kä Gambela. Kɛn ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɔ ci thäŋ kuec kɛl kä ruaar dee ni ti 1 million dee mislead kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Ci wä mɔt julu kä ruaar dee ni ti million dee kɛ mislead kɛ ta̱a̱ nan ti kɛ kɛ. Ɛ bi nɛy diaal biɛt ti la Nuääri kä cua dämandan cua jɛ bath ri tet kädan. Thil mi cu kɔn lɛl cu kɔn liɛp cu mɛn tämɛ. Nothing mi canɛ lat kɔn Nuääri. There's nothing mi ci kɔn lat. Cu yiëëdɛ cua bath cua guic ni wä dɔ̱ŋ bɛ tek mi ba lat kɛ kui̱dɛ. Ba thilɛ mi ca lat. Ɛn täämɛ can dämandan dɔ̱diɛn ci kɔn nyɔk nin ci kɔn nyɔk mi kuny kɔn nyɔk. Jɛn a ci yiëëdɛ jiɛn nothing mi ca lat. Kui̱c kɔn duɔ̱ɔ̱p ti nhiam ni ɣöö ŋu mi bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö naath mi cikɛ rɔ ji̱ kɛ lo̱o̱ thilɛ mi lät kɛnɛ cikɛ respond cikɛ ruac. Kɛ fear kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ government mi bi gaak. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ kuay lɛ jiök ɛ jɛ nɛn ɛ yɛn Nuääri. Kɔn kɛ kɔn lɔcdan diɛw jɛ tëëkɛ riɛk. 'Cause nɛy ti thil mat mi thil yɛ mat ɛŋu mi la tuɔɔk la lia̱a̱ la di̱t rɛydun. Thil ram bi diɛɛr kɛ yɛ. Nɔ ba yɛ jakä ti da̱k la̱a̱ni ɛ nɛy ti tɔt. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ mat kamnikun. Ala mi thilɛ yɛ mat rɛydun ŋu mi la tuɔɔk. Nɛ wäl dee kä juɔc ɛ nɛ rɛw nɛ rɛw ti tekɛ lɔc mi bum. Kä jɛn ta̱a̱ da̱a̱n di kɔn thi̱n but kɔn nhɔk kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ. Cɔl kɔn rɔ da̱a̱n ɛn ɣöö kɛ kɔn nɛy buɔ̱m buɔ̱m all the time. That's what I hear from Nuer. Bum nɛy dee nɛy ɛ juɔc dee nɛy ɛ crash, nothing in the hand. Nothing, a zero. But nhɔk kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kɔn lar ni ɣöö bum kɔn but ci kɔn gul buɔ̱m kɛ kɔn nɛy ti dual dual. Dualan ci kä ko̱r dualan ɣöö ci kɔn ŋuan ci kɔn kɛ implement. Thilɛ kɔn unity. Nɛy thil unity ɣöö kɛ nɛy ti dual dual they don't. Ci kɛn let work together. In community dan mi let it together, I don't think ɣöö dee kɔn yɔŋ. Ca kɔn dee mi yɔŋ mɛ dɔ̱ŋ mɛn gua̱n tɛɛr. Dee dual. Duŋni ɣöö kɛ kɔn kɛ kɔn nɛy ti mɔ dɔ̱ŋ ci kɔn thil luɔt rɛy tëkädan. And I'm not one among you people tin kɔn tin guic ɛn ɣöö Nuäär thil kɛ luɔt. I will always say what I will always say it. Ɛn ɣöö ɛn gat Nuäär kɛl mi nhɔk ɛn ɣöö bi Nuäär bɛ te nhiam. Whatever mi dee Nuäär naŋ nhiam bä cuɔ̱ŋ kɛ Nuäär te dee cuɔ̱ŋ kɛɛl ɔnɔ. Nyɛn ta̱a̱dɛ. Bä riɛkdan jɛn ɛ tëë mi ci kɔn ri kɔn dee luäŋ kɛ mi kɛp kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ala mi kɛ kɔn 1% rɛydun ti nhɔk ɣöö dee Nuäär dee jal kɛɛl. Cieŋ ni min tëëkɛ ji̱ ka̱ny ti ŋuan la jal lar ɛn ɣöö cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Nuääri. Guiɛ jɛn ɣöö 1% ci kɛn Nuääri kɛn dee luäŋ kɛ mi naŋ kɛn kɛ raar. Cɛ dee min tuɔɔk. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö di nɛy ti ŋuan. Ti ŋuan ni kɛn ala rɛydun mi ŋuan nɛy ti jiäk thi̱n. Gar cäŋ lɛl yɛn a kuɔr bäni yɛn a yɛ tɔ̱ni thil mi di yɛn luäŋ kɛ lätni. Kɛ ɣöö mi ci wä la duɔ̱ɔ̱r ba jɛ weth a rarɔdiɛn. Ŋäcɛ ŋu? Ŋäcɛ ŋu ram thil mi tuɔɔk kä jɛ? Ɛn ɛmɔ kä ruaadɛ. Cɛ Nuäär cɛ bi naŋ nhiam kɛ ɣöö thilɛ kɔn ŋu, thilɛ kɔn mat kamdan. Ɛn Nuäär mi cɛ wä jiɛc rɔɔdɛ mi gɔaa dee la̱t. Mi la tuɔɔk ɣöö ba jɛ lɛl di ba jɛ go̱r ni ɣöö ba jɛ cuɔt piny. Lo̱c cäŋ la ni duɔ̱p ba guic jɛ ni ɣöö thilɛ luɔt. One day tëëkɛ diet kɛl mi cia yɔ̱ɔ̱t kä. Cia jiök gatdä ji̱ la̱rä kɛl ni mɛ. Nuäär la lueek ti. Ɛnɔ ci kɛn lueek, ci kɛn lueek, ci kɛn a nhɔk. Duundɛ lam ni a lar ni jɛ bi ba̱ny thi̱n ɛ thɔŋ ɛmɔ. Bi ram mi duɔ̱ŋ lɔ liŋ bɛ lɔ liŋ, bi ram mi kuɛth bɛ ji̱ kuɛth. But cukɛ response. I remember tëëkɛ nɛy ti ŋuan di la inbox. Ji̱n kä social media bi tekɛ riɛk even mɛn. Ji̱n bi te ji̱n gua̱n tɛɛr nath kä social media kɛ ruany la lat imɔ. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö di yɛn tek tek mi gɔaa. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c jɛn ɣöö yɛn ci yɛn dia ji̱ wal. Ti bi Nuäär bikɛ cuc pinydun. Ɛ jɛn dee jiäk ɛ jɛ mɔ. Guiɛ jɛn ɣöö ci right thing. Ɛ Kuoth i̱ lat thuɔ̱k kɛ ɣöö ji̱n bi cieŋ a lɔr. Ɛ nyɔk bä sometime wa mi ca i̱ kuany rɛy duur go̱o̱rɛ jɛ bi mi gɔaa bi lat. Cieŋni mëëdan i̱ ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö lat jɔw di yan i̱ te ɣöö cɛ kuɛn kɛ cieŋ mi gök. Cɛ lun ɣöö kɔn diaal bi kɔn ɛ gök. Ɛ tamdiɛn kɛn i̱ te kɔn. Dɔ̱ŋ cɛ guic ɛn ɣöö bɛ lat ɔ kiɛ ɛ made up story, who knows? Kuacɛ jɛ. But gök gue̱e̱n ci kɛn gɔw. Ɛ kɛn i̱ te kɔn yär kɛ kɔn. Kɛ ɣöö tämɛ tuth naath kä kɛ. Tëë di ŋuan lat kɛ. Ɛ cäŋ go̱o̱r ni rɔɔdiɛn bi näk bi wä tueth kä jɛ. Bi pen ɔ dee adapt. Bi pen ɔ dɔ̱ŋ dee tekɛ mi gɔaa mi dee ji̱ rɛy tekädɛ. Kɛ nyir kä ɣöö cɛ ji̱ lo̱k. Kiɛ cɛ mi naan lät i̱ cɛ nyier. Ɛn ɛmɔ la tuɔk kä göök. Ɛ jɛn daan tuɔk tämɛ. Mɛni kɛn fake prophet ti. Mi ci wä guic ikɛ. What they do is curse. Mi ci kɛ jiɔam lät yɛn ɛ mi jiɛk ba yik lam. Raan bɛ rɔ yɛ, bɛ mal bä yiath piny ko lam ji̱. Ko mɛn gul kɛn ŋɛth ci kuɛn Kuoth Nhial. Kɛ kɛn guɛy tin kɔn tin jak ko bikɛ ria̱ŋ. Ko cɛ tin lat ɛŋu, ɣöö jɛn bɛ duŋ raan rɔ̱diɛn bɛ jɛ yar bi kulɛ ria̱ŋ. Yɛr duŋ raan kɛ jɛ dee duɔ̱n dee yar bɛ, but bɛ wi̱i̱ a mi gɔaa kä raan rɔ̱diɛn. Kä ɣä, ɣän ram mi daan ko te duɔ̱ɔ̱r bä duɔth lɔr a baŋ. Ko ci gua̱n jiäkni cɛ jɛ naŋ. Jɛn ta̱a̱ daan dee thi̱n. Raan bɛ ji̱ curse, mi ci guic ɛn ɣöö, mi ci jiök ɛn ɣöö mi lät mɔ mi jiäk. Lo̱k, ɛ la gua̱n jiäkni ciaŋ, lo̱k ɛ mi gɔaa, mi ca wä nɛmɛ mi gɔaa kɛ na, bɛ lo̱k, bɛ gua̱c. Nɔmɔ jɛn daan te thi̱n kä community dan. Min i̱ guic, mɛn ti ŋuan tɛm ri̱wdiɛn, tha̱a̱ŋdiɛn cɛ wä kä cɛy-tan. Cäŋ ci raan lueek nɛmɛ cɛ gɔaa cɛ bi nhɔk. Nyɔk mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä wuni bä, tin kɔn ji̱ rɔ liŋ ŋap kɛ cɛy-tan bä. Mi jiök raan nɛmɛ ciɛn duɔ̱p ɛ gɔaa bɛ ga̱a̱k kɛ ji̱. Nɔmɔ duɔ̱pdiɛn banɛ kulɛ nhiam kɛ jɛ kɔn Nuɛri. Ji̱n mi cɔɔl i̱ mi gɔaa, cɔɔl i̱ jɛn ɣöö i̱ da̱a̱ mi jiäk, kä cɔɔl mi jiäk i̱ mi gɔaa. Ɛ duɔ̱pdiɛn bi Nuɛri bikɛ nhiam kɛ jɛ. Please. Nuɛri, go̱r kɛn ɣöö dee kɛ wä nhiam. Kä ci kɛn bi wä nhiam mi ji̱n mi ci contribute. Ci kɛn bi wä nhiam ji̱n mi lɔcdu mi ken i̱ kɔn gɛr kä cuäär. Ci kɛn bi wä nhiam bä lɔcdu mi ken i̱ kɔn gɛr kä daar. Ɛnɔ. Ji̱n pä mi ŋuɔ̱t bä ɣän ɣöö i̱ kɛ yɛn ji̱ dhuaar ŋak, ci ji̱ dhuaar ŋak. Nɔmɔ bä cɛ Nuɛr cɛ bi naŋ nhiam. Kɔn wecdan a wec mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ la wec Nuɛri. Wec ɛm wecdan dan a wec mi riɛŋ riɛŋ mi dee kɔn lɛ dee kɛ kɔn diaal. A ji̱ ram mi di̱i̱t, a ji̱ ram mi tɔt. Duŋni ɣöö ca kɔn kulɛ da̱a̱k. Ɛ luek kuthni. Luek kuth gueyni kɛnɛ luek kuthni kɔ̱kiɛn kɔn pal na thi̱n. Ca kɔn da̱k bä ɛ göök gueyni. Kɔn ŋäc kɔn ɛ göök gueyni da, they are everywhere. Ti kɔn kɛ göök gueyni ti cɔɔl ni wä kɛn ti kɛ kɛ lua̱ŋ. Ba lua̱ŋkiɛn ɛ tɔ̱ wakä kɔk ɛ yio̱w. Bi wä kɛ yio̱w kɔ bi kɔk kɛ wä bi kul tekɛ power. Ɛ lua̱ŋ ɛn diɛn kul ɛ la̱tdä. Lua̱ŋ ɛ wa kɔk ni jɛ mɔ kä ji̱. Ɛ lua̱ŋ ɛ diɛn. Guɛn ɣöö ji̱n dee tekɛ free mind, cikɛ dämandan i̱ duɔth cua̱t. Mi thilɛ mi cɛ luam rɛy tekädɛ. And I believe one day we gonna meet with him. Cɛn kɛl dan wee gua̱dan wee wä lɛn i̱ ben. Duŋni ɣöö kɛn gua̱dan i̱ ben, go̱r jɛn ɣöö dee kɔn fight back. Dee kɔn ruac kɛ ramadan ɛn naŋ tëkdan. Ci kɔn dee biɛt lɔrɛ ni ciaŋ. Canɛ go̱r ni ɣöö bi kɔn participate kä tin kɔn tin dee Nuääri kiɛ do̱ran dee naŋ nhiam. And I believe that in the near future, kɔn ɛ kɔn la gaat Nuääri tin la youth tin nhɔk dee Nuääri dee wä nhiam, guiɛ jɛn ɣöö ban mi gɔaa ban jɛ lät. Riɛkdan ɣöö nɛnɛ kɛn nɛ kɔn tiɛn kɔn in ci kulɛ coth rɛy jɛ mi gua̱th ëëdan. I told you guys about tëëkɛ gua̱a̱n da̱ŋ bäkɛl. Ɛn bɛ nyɔk lät yɛn tämɛ. Gua̱a̱n da̱ŋ bäkɛl cakɛ kɛp. Mëë cakɛ kɛp ɛ kawaini ci kɛn kɛ moc kɛ duel, duel mi kɛn rialikä. Duel ɛmɔ ca thok de ca jɛ gɛk. Ɛn duel ɛmɔ rɛy de ca lɛl ca bil kɛ biɛl mi bo̱r. Nhialɛ ca banana ni ca kɛ la̱thin. Jɛn ca moc kɛ ladder ri kɔn la̱thin na ko̱t kɛ. Ca kɛ la̱th ni guɔ̱dan ti banana ni tekɛ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ banana ni guɔ̱dan tekɛ thi̱n. Ca gua̱dan ca moc kɛ pi̱w, la pi̱w ti li̱c kä ti kɔn la kɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔni, cua yi la̱th ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn duel tëëkɛ thok kɛl kä ruaadɛ. Ɛn ladder ɛmɔ ki mɛn ko̱o̱t ɛn kuatkɛ, jɛn ca jɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca moc kɛ ko̱o̱ni da̱ŋ diɔ̱k, ala mi ci step in nhiam ci kuany rɛwdɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi ci nyɔk, bi pi̱w diaal ɛn kɔn ti te nhial bikɛ pɛn duel, bi duel kɛɛliw bɛ thia̱a̱ŋ kä jɛn ɔ kɛ pi̱w ti kɔc kua̱c ɛlɔ̱ŋ. Alo ci lɛ la diɛɛri kɛ mi dɔ̱ɔ̱n dee la go̱o̱ni duɔ̱ɔ̱pdan dee puɔ̱nydu dee rɛ kɔc kɛ jɛ. Mëë ci tuɔɔk jɛn ɛ cu kawaini kɛ la̱th duel. Mi ci kawaini kɛ la̱th duel ɔ, what happened? Cu kɛn duel cu kɛn ɛ gɛk gua̱a̱n da̱ŋ bädäk kiɛ six kiɛ eight. Just moc kɛ gua̱a̱n te go̱o̱r mɔni kɛ dee ka gua̱a̱n dee duŋni ɔ kɛ kuala dee nɔ kɛ gua̱a̱n da̱ŋ bädäk kiɛ gua̱a̱n bäkɛl. Cakɛ la̱th duel ɛmɔ. Mi cakɛ la̱th duel ya ga̱a̱k duel. Mi cikɛ nyuur ɔ ŋäc yɛn ɛn ɣöö gɔɔk nhɔkɛ banan ni lo̱ŋ diɛw jɛ ŋäc yɛn diaalɛ nhɔkɛ banan ni lo̱ŋ kiɛ bɛlɛ nhɔkɛ kɛ lo̱ŋ. Ɛn ɛ gua̱c yɛn ɛn thi̱n la ja go̱o̱r ni ɣöö bɛ jɛ ŋɔc bɛ jɛ gɔp kiɛ bɛ jɛ kual kiɛ bɛ lɛl kɛ la dan dee lɛl ɛn. Mi ca la̱th duel ɔ, what happened? Ci kɛn ben cikɛ nyuur rɛy duel mi bo̱r. Mi kɛn guic kɛ nhial ɔ ci kɛn banana ni ci kɛn kɛ nɛn nhial kɛ ɣöö tekɛ nhial kɛ duel duel. Cu kɛn ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛn ɛ ŋɔc thi̱n kɛn diaal. Ŋɔc ɛ ŋɔc kɛn ɛ thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ ram ɛ nhiam ɛ ci cu ŋɔc kɛ nhiam cɛ gua̱a̱ pi̱i̱ni mi naan cɛ jɔw dɔny. Cɛ duel kɛɛliw cɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ go̱r kɛn ɣöö dee kɛn banan dee kɛn kɛ lɛ go̱r dee kɛn kɛ jek kɛ jɛ. Ti ram ɛ ko ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee puɔ̱ny dee ɛ kɔc ɔ kɛ ɣöö pi̱w kɔc kɛ lo̱ŋ. Cu pua̱nykiɛn cu kɛ kun ɛn gua̱a̱th mɔ cu kɛ biɛt. Mëë ci pi̱w cikɛ lɔ̱ŋ cikɛ lɛ jääny cikɛ lɛ tini kɛ mini ni ɛnɔ ku pua̱ny din wëë kɛ mi lithɛ mëë kɛn ŋɔc kɛn thi̱n nyɔkɔ ci pi̱w cikɛ nyɔkɔ thia̱ŋ duël. Mɛn ɛn gua̱th mi ci kɛn guic ni ɣöö nɛmɛ bɛ näk ni kɛ. Mëë ci tuɔɔk mëë kɛn wä kɛ mɔn cukɛ nyieny kärɔ̱diɛn kɛ guic kɛn ɣöö ji̱n bi wi̱i̱ nhial bi pi̱w bikɛ duel bi kɛn lɛl bi kɛn ɛ thiäŋ bi pua̱ny nath bɛ tekɛ ŋu bɛ tekɛ kɔc mi di̱i̱t. Cukɛ rɔ̱diɛn piɛm ni kärɔ̱diɛn kɛn gua̱n tɔ̱tɔ̱ mɛn mɔ cikɛ wär kɛɛliw cikɛ te rɛy duëël. Kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ ci ni tëë kɔn ɛ lath kɛ gua̱n rɛy duëël cikɛ ben ci kɛn gua̱n ci kɛn kɛ lɛp duël. Ca gɔɔ kɛl kä kɛ ca ka̱m raar gɔɔ kɛl mi te rɛy duëël. Gua̱th raan te kɔc mi di̱i̱t tëë thi̱n cua gɔɔk mi ji̱ di̱t mi wa jek raar cua jɛ nööŋ cua jɛ yuɔr rɛy cua nyɔk ɛ ga̱a̱k cua gɔɔk kɛ naan te rɛy mɔ cua jɛ woc. Cu rɛy duëël cu tekɛ gua̱n da̱ŋ bärɔw ti ŋäc mi naan tuɔɔk kɛ gɔɔk kɛl mi pay nööŋ mi cikɛ ben ɔ jekɛ gua̱n diaal nyuur kɛ ɛn gɔɔk ɛmɔ. Gua̱th ɛmɔ mi ci gɔɔk ɛmɛ cɛ guic ɛn mi jɛn i̱ guic ɛ nhial ɛ kɛ duel ca i̱ rial kɛ gua̱n duel mi buɔ̱r ɛlɔ̱ŋ. Mi jɛn i̱ guic ɛ nhial ɔ cɛ banana ni cɛ kɛ nɛn. Ni cɛ banana ni cɛ kɛ nɛn cu go̱r ni ɔ jɛn bɛ jɛ ŋɔc wëë banana ni wëë kɛ kɔt. Mi jɛn ɛ dee ŋɔc ɛn gua̱th ɛmɔ dee rɛ kath dee kuany kiɛ dee step dee jɛ kan kɛ dee ladder kiɛ ko̱dan wä na nhial dee dɔny. Ɛn gua̱th ɛmɔ cua jɛ kui̱ri kä ɛ gua̱n da̱ŋ bärɔw diaal in kɔn in jek rɛc ɛmɔ kä cua jɛ piɛm. Cu wä guic ɛ gual gual thɔŋ mi ɛ lo̱ŋ gua̱th ɛmɔ. A cu lɔcdɛ cu jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱c ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan in piɛm kɛ jɛ kɛ jɛ. Mi jɛn wëë nyɔk cua nyɔk pi̱mni cu tɛŋ gua̱th ɛmɔ ɛ lo̱ ca riɛk. What happened? Kɛ run waŋ kɛ cɛ ŋa̱c thilɛ duɔ̱ɔ̱p ci kuany nyɔk ben nyɔk ci kɛn duel ci kɛn nyɔk lɛp. Gua̱th ɛmɔ ci kɛn gɔɔk kɛl mi ɣöl ci kɛn bi ka̱n ci kɛn yuɔr raar ci kɛn gɔɔk rɛy ci kɛn la̱t rɛy ɛmɔ. Gua̱th ɛmɔ ci gɔ̱a̱n ni da̱ŋ bäkɛl ti tëë nööŋ kɛ nhiam tëë kui̱ duëël cu gɔɔk ɛmɛ cu ben gɔɔk cu rɔ mat gɔɔk rɛw rɛ mɔn diɛn daan. Mi jɛn bɛ guic ɔ cu banana ni cu wä nyɔk nin mi jɛn ŋɔɔc jɛ dee kɛ wä kap ni kɛn mɛ kɛn banana ni kɔn ni nhial. Cu gɔ̱a̱n diaal rɔ din juɔrɛ. Cua jɛ piɛm ɛmɛni gɔɔk i̱ panɛ ca piɛm mëë kui̱ny mɛ naan tuɔɔk cu rɔɔdɛ yuɔth thi̱n bä kä pi̱m ɛ däman ɛn daan ɛn pay nööŋ kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Cu kɛn wä kui̱ duëël kɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ gɔaa da̱ŋ bäkɛl kui̱ duëël inɔ la gɔɔk ma nööŋ kɛ run waŋ, la gɔɔk ma nööŋ kɛ run waŋ bä rɔ̱diɛn piɛm. Ɛmɛni mëë ci gɔaa da̱ŋ bädäk tëë kɔn tëë ŋäc mëë jiɛk ëëdan ëë ci tuɔɔk ɛn ɣöö pi̱w ɛ tɔ̱ɔ̱m wa kɛ nyɔt bikɛ pɛn. Bikɛ pi̱i̱ duel bi kɛn a thiäŋ kɛɛliw mɛni mëë cikɛ jiɛn rɛy duel cu duɔth ni gɔaa da̱ŋ bädäk ti thil mi ŋäc kɛn ɛ ba̱a̱dɔ mi ci ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ. I̱ tëë pi̱w ti nhial ca kɛn kui̱ny i̱ tëë pi̱w dee pɛn. Gua̱a̱th ɛmɔ cua gɔɔkdiɛn cua wä nööŋ cu kɛn ɛ gua̱a̱ni da̱ŋ bädäk ti jɛ di̱i̱ni ɛn ɛ gɔɔk mi ca nööŋ bikɛ rɔ pi̱em. Cu i̱ duɔth ni gua̱a̱ni da̱ŋ bädäk ti kui̱ny mɛ naan pi̱em na rɔ̱diɛn kɛ jɛ kiɛ pi̱em kä rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy duel in gua̱a̱th ɛmɔ. Ram cua bi ba ji̱ pi̱em bi ram cua bi ba ji̱ pi̱em. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n thuɔk ɛ thɛmɛ kɛn itin kɔn tin tek rɛy kumɛ kä kɔn. Ji̱n gat mi tɔt mi ca ji̱ naŋ rɛy jɛ mi ji̱n wi̱i̱ corruption wi̱i̱ jɛ nɛn ɛŋu mi bi tuɔɔk kä ji̱ ba ji̱ mal woc ɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ ba ji̱ joc ko ci corruption cɛ jɛ nɛn rɛy kumɛ kä ko rɛy kumɛ kä cɛ corrupt by any mean ŋäc kɔn diaalɛ. So ji̱n gat mɔ ji̱n gat Nuɛr nɔmɔ mi ci tekɛ gua̱a̱th mi cɛ ji̱ kɛ ci wä rɛc ŋɛ̈thɛ nɛn ɛ one thing you will do ŋɛ̈thɛ nɛ wä ji̱n. Ɛn ni mi gui̱ci mɔ mi dee nɛ ku naŋ nhial lɔ lɛni jɛ. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee system mɔ dee jɛ gɛr kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ wä ji̱n bi fight. Ŋɛ̈thɛ gɔaa wä ni wä ji̱n ti kɛ na. Ɛ nyɔk ŋɛ̈thɛ gɔaa ni wä ca ŋa̱c ni wä kumɛ cɛ corrupt. So what are you gonna do? Bi ŋa̱c ni wä mi cɛ corrupt, speak out. Kɔ bi ŋa̱c ni wä ti kɛ ni ti cuŋ kɔri. Nuɛr community kɛ di wä dan ja kɔru. Ɛ cäŋ ni mɛn ca kui̱ny kua̱r ca ilɛ kä Gambɛlɛ kiɛ gua̱a̱ ca lɛ kɔ ca lɛ thi̱n kɔ la wɛ kuany ŋɛn na ŋotɛ bi ŋa̱c ni wä cuŋ na kɛɛl kɛ ji̱. You say it, you speak it. Kɔ ca lar ni wä ji̱n mi kap bi jɔwdɛ nhial ba ji̱ liŋ ɛ community. But mi bi ni ji̱n baaŋ pek du, ci gua̱a̱dan ci wä thi̱n ci wä thi̱n. Yɔ bi lar wä lɛl runkun kɔn ba wi̱c kɛ jɛ lɛl kɛ la lip nɔmɔ ci cuɔ̱ŋ bi go̱r ni wä ji̱n kɔ jiɛn rɛy nɛɛni ti cuc ce̱tkɛ ji̱ mëëdan bi go̱r wä ji̱n bi ta̱a̱ mɔ mi jiäk mɔ mi ci nɛn. Kä ci lɛ wä gua̱a̱th mi gɔaa bi go̱r nɔ bi rialikä kɔn i̱ tɔ bikɛ min ci jek bɔ. Dee kɛn lɛn jek. I remember ŋäc kɔn ti kɔn kɛ friend ni la nɛy diaal jäl kɛ rɛy duël gɔ̱rkä ti na kɛth lo nhɔk na rɔ̱diɛn. Ti ram lo la na ti kɛl special mi tin kä dɔm bia ti kä dɔm bia ŋuan bia kä share. So bi ɛn a friend, good friend along, so bia don't remember. But kä Gambɛl right now a cäŋ cia gɔ̱a̱r kɛl bä yɛn around a cäŋ cia lo rɛy kumɛ kä la dar la wi̱i̱ a tuɔɔkɛ mi nyuɔ̱n ɛ ɣöö ram ɛmɔ ca ŋi̱i̱c ɛ jiäkni wal ci ɣöö to̱ jɛn i̱ pay jɛ ɣöö ji̱k duël gɔ̱rkä. Jɛn rɛy tëëkädɛ guɛɛdan ŋi̱eec ɛ thi̱n cɛ ɛ gua̱n ciɛŋä mi jiäk kiɛ dhɔriɛn bäni dɔ̱ŋ ɛ dhɔr mi ci rɔɔdɛ luɔt mi mɔ ca raan ca jɛ luäk. Kɛ ɣöö luäk mi ci raan rɔ̱diɛn ci luäk, by the way, thilɛ mi gua̱a̱m mi bɛ luäŋ kɛ lät kärɔɔd. Ji̱n gaatku mi cikɛ luäk mi la raan mi la gala rial ɛ kɛn ɛn tämɛ. Bɛ rial bɛ jɛ kual kiɛ bɛ jɛ kual bi la rɔ thilɛ ŋu. Nɛm ji̱n ŋi̱i̱cä ni kɛ ciaŋ mi jiäk bɛ pi̱i̱th thi̱n nɔ kɛ buɔ̱m wec ɛmɔ. Ɛmɛn gua̱a̱t ti jɔɔl mɛm bɛ mi di̱i̱t bɛ jɔɔk kual dhɔr dɔ̱diɛn kiɛ bɛ li̱i̱t bä bɛ wä ni kɛ wä dee raan dee jɛ bath. 'Cause I've seen it and I know all this thing, you know, they happening kä community dan. Go̱o̱r kɔn ɛ gua̱a̱t dee kɔn kɛ woc kä duɔ̱p dan banɛ woc kɛ jɛ ɛ mat dan. Especially gua̱ni gan kiɛ dieth gan go̱o̱r kɛn education mi gɔaa kɛ wä tha̱a̱ŋ a dhɔŋ thilɛ kɛ education. Cua ŋɛn jɛ kɛ wä jɛn i̱ ca ram mi di̱i̱t i̱ cɛ tekɛ run ti ŋuan i̱ ŋäc ɛ ŋuak. No. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ duaar, tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn pɛl. Ŋa̱thä jɛ ɛn. Ci ɣöö ji̱n ca ji̱ kuany la pastor, ji̱n nyuɔth pɛl, cɛ tuɔɔk. But ɣöö ji̱n ti criteria mi ci thia̱ŋ kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r kɛ theology, dɔ̱ŋ yɛn ba wä ti ŋa̱k ŋäc ɛ ŋɔk. But it does not matter. Ci gɔ̱a̱r wala kɛn tëëdi dɔɔru cɛ rɔɔdɛ woc. Cɛ rɔɔdɛ woc, totally. Ji̱n mi cuc kɔn a yɛn te ma wä Nuer community dan. Ba ran ba inäk, we don't care. Bi kɔn gui̱ny jɛ ba. Thil mi lat kɔn. Lat ni nɔ i̱ thil riɛk i̱ lat Kuɔth ɛn ɛmɔ. Gari Kuoth. Kuoth bɛ kɔn bɛ moc kɛ mi̱eth. Ɛ ti kɔn tɔ̱ kä wal banɛ jiɛn banɛ wä lɛt. Mi la kɔn dol gɔr ŋ gɔr kɔn mɔ kä gɔr tamɛ. Ji̱n la jiɛn mɔ bi theology wä gɔr. Ji̱n la jiɛn mɔ bi duɔr bi wä gɔr. Ɛ kui̱ ŋukä. Kä dɔ̱ŋ dee Kuoth dee ji̱ cu mi̱eth taar kä. Dee cu ŋiɛc taar kä. Dee cu pɛl. Thil gua̱th mi dee lɛ wä dol gɔr kä kɛ jɛ. Kä lar jɛn wä tɔŋ bi Kuoth take care of that. God jɛn ram mi care kɛ jɛ, ram mi ku care for himself kiɛ for herself. Ji̱n mi diɛɛri kɛ tëkdu, Kuoth bä jɛn bä diɛɛr kɛ tëkdu. Jɛn mi diɛɛr kɛ tëkdu, mean that I will not care about you. So jɛn ɛ la ji̱n mi ŋi̱c ram daan ɛ näki, mi ŋi̱c ram daan ɛ yɛri, wa ji̱n la Kuoth la tëë kɛɛl kɛ ji̱. Bɛ ji̱ gaŋ, bɛ kɛ ŋi̱i̱c jɛ gaŋ rɔɔdɛ, mi ci rɔɔdɛ gaŋ, ci Kuoth min gaŋ. Cua jɛ lar ɛn ɣöö Kuoth dee ji̱ gaŋ lɔrä baŋ, Kuoth thil ram gaŋ lɔrä baŋ. Cɛ dee mi tuɔɔk. Kɛn diaal a ti yar kɛ kɔn ɛ kɔn wɛr go̱r kɔn ɛ banɛ jɛ go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn kɛ woc kɛ jɛ. Gaa tik dan ca tik mi bec bec go̱r kɔn duɔ̱ɔ̱p banɛ kɛ woc kɛ jɛ. Ɛ jɛn message dan ɛ go̱r ɛ dee kam jɛ ni kɔn ɛ liɛŋ ɛn ɛmɛ. La tik dan cɛ bec. Bär ci kan iti mɔ. La nak kɔn kɛ nak kɔn. Anyuak kɛ nak kɔn. They know it. Wherever they are, they know it. I have good friends kä Anyuak ta̱a̱ kɛ mɛnɛ. Ŋäc kɛn mi daan la na lar ɣöö dee raan luäk di. But ɛn ɣöö dee raan radiɛn dee a ji̱ bi moc kɛ riɛk baaŋ kui̱cɛ gua̱a̱r daan a bi tɛr mɔ bee thi̱n. 'Cause I remember, you know, ni kɛ ta̱a̱ ko̱r i̱ kɔn i̱ tuɔɔk i̱ ti̱ŋ ni kɛ 2001, 2002, you know. Kɛn di diaal a ti. Ɛ mi ca lath rɛy lo̱c ni bär ɛ kua̱rkiɛn, ɛ politician ni kiɛn. Ɛn nɔ kɔn kɛ kɔn enemy kä kɛ. Ɛ mi ca ŋi̱i̱ni jɛ rɛy tekädiɛn mi jäl kɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn gua̱th ca ji̱k thi̱n ɛ ba̱rɔ mi ɛ gua̱th col col bɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn nɔ thilɛ cut, thilɛ ram coli. Nobody care about you. Ɛn cɛ lät for bär, lan a lät you all the time. Takɛ video ni kɛ some bär. Kɛ bär ki dhol Anyuak kɛ kui̱ community kä ɣöö dee na tekɛ mat. But mi cu gui̱ci jɛ la ni thilɛ mi tuɔɔk thi̱n mɔ, even if you have song with Anyuak, there's nothing. Thilɛ mi rɔ. And then I come to conclusion. Ɛn ɣöö ram mi mɔ gui̱ci ni ɣöö dee yɛn maar kä gui̱ci la gua̱n tɛr. How? A duɔ̱p din bi kulɛ cieŋ jɛ kɛɛl ɔ. Bia cieŋ di. Remember, rɛy Gambɛl mi cɛ te riɛk mi cɛ tuɔɔk, mi ci riɛk cɛ tuɔɔk bi kɔn la kɔn te ciënɛ. Gua̱th dan ca wee ci mal ci ben banɛ jiɛn bi kɔn guäth läni. Lo la jɛ cua forget in ta̱a̱ dan nyin a li̱w kɛ jɛ. A jɛn ta̱a̱ dan cieŋ kɛ kɔn kɔn diaal. Ɛnɔ. Banɛ päl. But bɛr ci kɛn a pär wec. Gua̱th ya i̱ ji̱k thi̱n ɔ ba yi̱k moc kɛ riɛk. Jɛn gui̱i̱n ɛmɔn tämɛ cäŋ ɛ muktab kɔn tëë Gambɛl ri̱wdiɛn diaal kɛ muktab tëë kɛ Anyuak side. Ci kɛn te kɛ Nuer side. Kɛn diaal civil service ca naŋ kui̱ yiër tëë thiek kɛ kɛn i̱ kɛ Gambɛl ti ci di kɛ health science college thiek kɛ kɛn i̱. Wildlife Bureau ala water bureau tëë kui̱ yiër. Hospital ni wuth kɛn jɛ ca naŋ kui̱ yiër jɛn kual mi tɔɔdan kual bany piny kual ath guɔdɛ. Ɛ nyɔk mi yɛn wä kä tin kɔn ci kɛ duel bes maŋ gi̱ti kɛn diaal ka kui̱c mi ka kui̱c bä. Kɛn kua̱r diaal tɔc kɛ kui̱c mi ala kui̱c Nuäär ca guic ɛn ɣöö kui̱c mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛ nyɔk mi yɛn guic ɛn development tëë kui̱ kɛl kä ruɔdɛ. Tëë kä opinion kä ruɔdɛ dhɔr bär dhɔr Nuäär thilɛ mi a thi̱n. Prove me wrong. Ci ni kacä jɛ. Mɛn wä kä New Land, New Land already road are cracked. Mi ji̱n wi̱i̱ gui̱ci kɛ dup diaal cikɛ jiäk cäŋ jɛn ti gɔw. Thilɛ jɛn ya la̱th thi̱n. No, nothing there. Jɛn ti jiäk. Mi ni jiɛn bɛ wër kui̱ yiër bɛ wä ben ni kɛ kan ti ba bɛ wä ni kä dhor bɛr diaal kɔn. Jɛn ca piɛth thi̱n. Ɛ kum ba duni wä ni kɔn ti thi̱n. Kɛ ni ti ciöt yɛ lot alo la tɛr ti thi̱n. But kiɛ Nuäär kui̱ tɛr ni wä tɛr ŋu tuɔk thi̱n. Ala fan mi a nöŋ la nöŋ ni kä kɛ bɛl ni diaal. But riek a kɔn, we don't care. Pek do̱ ca imɛ kɛ yur tɔt ji̱ ram mɔm la kuäär yɛ thuɔk. You keep quiet. Kui̱ jɛn ɔ di lar kɛ kui̱ dhuaru kiɛ kui̱ community mi nan kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ dɛ min kulɛ represent. Bɛ jɛ lɔ. Namɔ ci cuɔ̱ŋ mi gɔaa. Yɛn gaat Nuäärä kɔn ti kɛ tɛ̈ri gari. Cieŋ kun di yɛn kɛ rialikä di yɛn cieŋ tɛ̈ri kun di yɛn kɛ woc. Kɛ dur mɛ cɛ mi ni nhiam. So today cɛ message mɛ cɛ kueŋ yɛ. Banɛ message in ban lɛ ji̱ kɛ gua̱th in bee. Ɛn bia tekɛ mal gua̱th ni kun diaal ɛn bye bye.